Sogo hai desa tini ani ketal vlog khakna ni roko kaham no tong na ne amu kaham no tong ma tabo kan kita anggan di sisok pe jau ka tini ko kan sim san vlog sang jau nai ingke phung ni ba sai ma khang ro supai a kon phang klai ba ge cha to mo thung tong go ge ma moi tabo song nai ta awon ta mo song nai sai ne ko mo ke thang ke to no go gri ko mo ke thang ke no go mo price mi Enggak, ama bazar thangkana ke bono nasimi mui songnai ta ke bono amu fry nang tabu ber mo soru thawai songnai ta tabu ke ang apel saitu apel tai sosa tai masam jabai te singka sosa bai masam jang ma ka thang ready khlai pe ka ber ma lep tham rukha ke te moso kisar ka moso am sik bang ri tabu to tini bo markina sadong za bele moso sawe ulok ke boho derawe leptin lai shubai meng tonashi takte rukmani ba monka kari wadi rukana ba ora chanai ora nai ke tone rukana nai ta yang mai ke box saja kutukna bagai saka saka phena ka saka bahar matam suka ambi rma bai mosona ekloge ambi mane baja khai mane amske matam jago tabo mo fly fly ski sone resmai bazar ni shop pai kya ke tam tam ka thang to bokha ke bazar bo tai tam ka thang le tong ba ka thang ta kangro tai phantok 150 mong ke to a ngai ke te muya ke te shikambo ko mong ke phone tipin puri ti hai ka ama tini hengke chinogo nola a ngli ngge delin chinoro nola a tini ke kolkata ru dang kam ama kolkata ni a ngge mo taw bazar sernani bokrok ngga ke muri kontok kali song janai dal beklai ke kangrok alu tai phantok ro wise ang amu song na kisapati ram proporo klai si kambok bai muya awan ru song bai tabo ke abaja klai tongo ang abaja klai ma se pura hasalo ke tonge kathi beklai a thok tongo roi tong tam ke o ani bukur thok pere khang ke busarogo resar bai adiba ke tai tisile ro khabai kostongo yok maning ke batinge hasalo tonge se ser seri paisiwa a ke tabo khang ke tipin chalai gena andogi bai ke nei bobo je khulang ke te ang bo je ko ke ani bo samung pai bai khang ke batabo santi khlai asugoi sa sinai ta ang kam bising khlai tongma jora ro ko kang ke ang kun mani chawoi tamnen bo hogo klaya haima tongja guta samung pai bai cha khang ke se bo hok klai ma haima ya o lari si shaitan ko o lari si kajolin bo sab ma tor thangkale o bo se kajolin bo sabla yo se kajoli ora Thaichuk nokmani khakna phale jang tabo Thaichuk susrona o boin ha kajolin san bum khata ma he ni bum khata ma ni ashoba biba khak bono bujana nai ma nge khar thang kajolin ni buja yaro khade baya bu Thaichuk susro na ajurao ke khairela amai muya awandru thobule wa marang dang kamu chawoi marang khai tong layan ora sai nei ja tong na sai jong ka taw kha bu khame ta wa khathani wa ala borok klai thangkha ani yak nang ya sabu dang kamu hai biang klai thangkha sa oran klai bele kekrang ni sijeng tong khata rutuk di khajana rangsak botol da rutuk tong nora
Bilang kemai tak kesapat coba. Bang masih apa? Cakirok saya mana? Tai kongsa. Kok tai kongsa? Cakir kongsa naik kana. Naik di ko. Mula. Iko lah sana hurtongga. Iko. Oh tutup muka nani. Cái bụi nó cái bụi sẽ phải tới lòng man. Ar tôi mắc hộp lẹ. Dễ man nè. Phát đi sang kha. Cái sắm tới băng số cả. Ya không sẽ sắp ông bà siêu. Nó thay sao nó mar tục lại man này kha cái anh bông lòng cái lại thằng cả ta. Nó nát sẽ nãy tòng cả. Thangma Thaichuk khakna Thangma le Muya kongnwi man phai ya. Tini pulang nani Muya phai mani. Na. Ha? Tini pulang khana Muya ma phai jamani na. Oh, phai te khap ba se. Yak sudi bom to kobang soba. Tini bo belai kheno tung sukka pura tini 37 degree soi khana tung mani. Amse obese beser current behind disturb khlai. Geba lemon juice seramai neng tongka kisah thanda kalai shori rok boda kisah thanda no nai yang karen bo kerei pura kisip ekase sip jang ma tong siu yang black ki bokolom jak mani ano kisip manuk tong e gana o thui ma tong pai ka bo atinge bono bo kisip tong khata kolom jak sukang ke keta bo kere shoni mani shopai mani no kisah ready khai jogar bai gena tini kan logi duty thangda dise pirok pure shoni mani kariti haisu mairung rok tai chini thok ke ata bai apel ke to dugan se pai ti hai mani ke tini ni bage video amsak jarati no angkha